ang magturo, mga batang puno ng pangarap, ngunit kulang sa internet connection. Kaya sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kumilos ang Department of Information and Communications Technology at ang Department of Education para magkaroon ng internet ang mga paaralan sa mga liblib na lugar. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang Island School sa Binuangan Elementary School sa Obando, Bulacan, para tingnan ang estado ng koneksyon. Nakita ng Pangulo, maayos na ang internet. May laptop at tablets na ngayon na dati mahirap makarating sa mga isla at liblib na komunidad. Ang buong budget ng DepEd na napapakinabangan ho ng lahat ng stakeholders mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Maging mga paaralan sa Basilan, dinayo ng DICT at unti-unting nagka-internet ngayon. Kasama po namin si Secretary Henry po. Si Sec. Asan na si, siya mismo yata ang nagkakabit eh. Hi, Mr. President, Secretary. In Basilan, 189 schools na binigay sa aming assignment ni Sec Sonny, 172 na yung nakakabit. Dahil ang internet sa mga paaralan ay hindi lang basta signal, isa itong tulay para mas mapalapit ang kaalaman sa bawat silid-aralan. At sa bawat paaralang nakokonekta, may mga batang mas nabibigyan ng pag-asa. Magkaroon lahat ng estudyante, magkaroon lahat ng guro ng kanilang kinakailangan na equipment at para maging mas maganda at mas maayos ang sistema natin sa pagtuturo. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayan. Para ang edukasyon ay mas maging abot-kamay ng bawat batang Pilipino, anumang isla o lalawigan sa bansa. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Hay buhay! Hello, mahayahay nga halag, kabarangay, ka-break time. Welcome ha aton pan-Miyerkules nga Himalung-aw ha Barangay, an aton break time, June 10. Alala, kumusta? Thank God, nagpapadayon an maupay nga panahon. Oo gad, gipasui gad. Labi na kangina han udto o han adlaw, oy. Bisan ngani yana nga halag, halag na. Talaga nga mapaso, madangga an aton panahon. Alala, inom han parepresko nga sabaw han silot. Uy, di ngani, pakwan, ano, pakwan. Kadamo didi hit amon yungod hit kan Sir Regal Openia, pakwan. Kadadagko pa ma. Ambot na tagpira it kakilo it saka bug-os, basta it iya presyo, barato kumpara hit didi ha Sawang or ha downtown or ha Boulevard. O, didi ha may Boulevard, may-ada mga nagpaka, ano, laray naman nga pakwan, tikang naman ha Davao. Tadi hita da it aton kalugaringon, ano, nga produkto, tikang ha San Poli. Siyempre, may-ada man mga pakwan han hanipa tikang ha Sulat, di ba? Ha San Francisco ba it nga mga pakwan. Kaupay la, no? Kaupay la paghunahunaon para ha ak nga may nakita hini nga mga sugad nga produkto nga dati tikang la ha gawas. Pwede mangay-an. Nanunurok mangay-an nga nanmumunga dinhi ha at sugad hit pakwan. Ano pa? Mangga, common na ano. Although, an kinarabaw, baga talagsala nga, oh, may-ada pa daw ako hinkit-an nga mga bag-o nga buro da mga kinarabaw. Tikang ha San Poli. Nga hin, ano it nga apple mango, akon it paborito nga apple mango. Ano pa it mga, uy, it chiko, ano, kay kamarasa ko man damahin nga prutas nga chiko, nga tuo pa hit iba barasen. Pero para ha ak talaga nangingibabaw it iya rasa hit kamatam-is. Baga thrill na la lugod iton nga parit barasen it iya texture. Talagsala naman hiya, ano, talagsala talaga. Tikang pa ha gawas, tikang pa ha iba nga probinsya it nahingangan hiya ha aton nga chiko. May-ada ko istorya nga pagtaga chiko. Kay wara ko man hiarai. Although didto han ak usa nga bata, may-ada hira usa ka puno. Ambot kon buhi, buhi pa ada ngada yana, ada pa it ira prente. Para ha akon, sugad hin marahalon ko an chiko nga prutas. Pareho han mansanas. Siyahan ko nga pagkakaon hin talaga nga darudamo. Didto ha Catbalogan, han elementary ak hat, nagpangiho. Didto ak pagpangiho ha Catbalogan, upod han ak auntie. Ipinalit, pinalit naman hiya hin chiko. Chikos kuno, chikos. Atara hin kauupay ko la paghunahunaon, karasa ko pagkinaonon han kamatam-is. Nga lugaan, ano, juicy. Uy, okay gad la, no, it at iristorya pagtaga prutas kay an pagtalinguhaw ba, an pagtaga pakwan. Dara han kamapaso. It pakwan, di ta maubos nakokonsumo, di ba? It sa kabug-os, bisan pa kamo dida napulo ka pamilya, napulo nga members in family. Diri it niyo mauubos, labi na dagko. It technique ngay-an para ma-preserve iton iya ka fresh. Ngan diri hiya sugad maluto ba dida hiton kamataghom hit ref. Siyempre, diri ginkakadi ha chiller. Aw, ha chiller, ha freezer. Kay talaga nga matig-a iton. Ngan di na magmamarasa. It technique ngay-an, kon ikakadi papataghomon didi hit ilarom hit ref. Pinuputos hin, pwede hiya puston hin plastic nga ordinaryo, isulod hin plastic. O iton nga food wrap, it nga cling, it nga food wrap, iton nga cellophane hiya nga na, parot nadukot dida hit pagkaon nga imo pinuputos. Oo, na-preserve it iya kapula, it kaupay hit kolor. Asya man it nakakaenganyar hat, ano, it kapula hit pakwan. Labot la hit kamatam-is. Oh, hala, uy, wara ko pa hi-share. Ano ya? Isi-share ko ha akon timeline ngay-an, an aton live stream video. Ngan wara ko pa kasil-ing. Waray ko pa kasil-ing an aton dida bintana. Okay, akon la anay ig-share ha akon video. Oh, video. Timeline. An aton live stream video. Ngan, syempre, an aton break time. Chika. Okay. There you have it. Ini nga aton break time chika yana. After effect pa ini han akon pagpinanngulaw kangina han mga videos han linog didto ha Mindanao, intawon an aton mga kababayan. Kay sugad hin baga pahuway ko tikang han mga trabaho. Nasil-ing na, kuan ak didi, nasil-ing han mga videos. Kay, ano yan ay, wait. Ngan naobserbaran ko, Engineer RV, kadak-an han mga videos, kadak-an han mga videos in nagpapakita hin nagpapanik. Nagpapanik nga mga estudyante, mga teachers, nga para ha akon, diri ko paglalabtan, diri ak, waray ko comment. Kay bisan hin-o nga aada hit nga sitwasyon, talaga nga malilisang, ano, mahahadlok. Kay kita ngani nga, ay, ako ngani nga, akon la pag-abat nga nabay-og, di mangay-an. May-ada ko na medyo kulba, di ba? Asya pa iton nga 7.8 nga nag-uulyaog it imo kalibutan. Talaga. Pero napansin ko, didto han mga videos nga, didto han mga kinder schools, mga gutiay nga kabataan. Uy, hira lugod nakalma. Nanbi-behave lugod, nagtititirok hira didto han open space, didto han prente han ira mga, di, ambot nga ba, ambot nga han ira school. Maupay naman la, ano, kay may mga hagluag nga mga natad, mga open areas. Dida han kadam-an han mga eskwelahan. Basta an mga bata nga mga kinder, tapos siguro an mga grade 1, grade 2, kumanga behaved. Pero makikita mo talaga an ira mga hitsura, nagkakahahadlok talaga, maluluoy ka. Ngahin, napansin ko naman nga an mga teachers, mababaye, malalaki, in mga kalmado. Siguro siring ko, instinct talaga hit tawo, ano, nga yada ngani it kabataan nga gudti, di ka talaga mapakalisang. Imo gud talaga kokontrolon it imo kahadlok o kalisangan, di ka gud mapakita hin pagkalisang. Kay para it kabataan di magkahahadlok. Kay, aba, kuri siguro it kabataan nga gudti, ano nga magpapat-arag. Tara. Pero hira, masayon hira matirok. Masayon hira sumunod han ira teachers. Nan, udog maano ka pa kay may-ada, mata-touch ka talaga kay may-ada naghaharangkupay, may-ada usa nga gutiay nga bata nga little boy nga iya na mahinahangkupan an igkasi little boy, udog. Sugad hin napakakuya hiya han iya classmate. Didi naman han iban, mga high schoolers na talaga. Nagkakalilisang. May-ada ngani teacher nga wara na hiya iba nga naluluwas, kundi, kumbaga aton pa, "Tak-anak, tak-anak!" Kikinuruoy hiya, "Tak-anak, anak ko!" Kuno, Ginoo, ano. Kamakaharadlok it sugad hiton nga kalamidad nga kinakalasan talaga kita. Tuo pa maano han aton igin-feature kakulop ba to, kasangkulop nga istorya han nakadto mismo ha butnga han pagbay-og nga siring pa man niya. Iya narealisar, nasantop niya nga wara iba nga marig-on nga ngaran, kundi an ngaran han Makagarahom hadto nga mga takna. Kay ubos naman nababay-og, ubos nababantad. Oy, anay ha, adi na an aton break time chika. Ano it im huwas hit kalisangan? Yan. Damo la ano it at kinalilisangan dinhi hini nga kinabuhi. So, damo naman it huwas. Hala daw, pakiistorya dida ka break time. Ano it im huwas hit kalisangan? Okay, adi na, nasil-ing na kita didi han aton live stream video. Adi na hi Baying Jennifer Gulmatico. Uy, oo, birthday ngay-an yana ni iya mama. Anay ha? Akon ipapasa an picture ni iya mama. Hay na ini. Uy, busog ak han pakwan. Adi. Adi iya mama na-smile. Ipapasa ko iton picture para i-greet ta dida hin happy birthday. Ayan, yada na ha. Baying Jennifer, ada na hi imo mama. Sige, adi na naton special birthday greetings. Of course, unahon ta, no, para kan Mrs. Gulmatico. Happy birthday, Mama. Enjoy your special day and God bless. From your baying, Jennifer. Ang awiting ito ay pakinggan, sa puso nagmula at sa'yo'y inilaan upang bigyan daan ang iyong kaarawan na sa araw na ito ipinagdiriwang. Okay, akon basahon an mga comments didi para kan Mama. Happy, happy birthday, Ate. MBTC, more birthdays to come. God bless from Lansky Claro. Birthday to you. Happy birthday, Ate, from Nelly Claro Tapalla. Sa araw na ito, from Divina Katubay, Alacon. Alacon, happy birthday. Ate Christy, happy birthday, God bless, from Glenn Aguilio. Sugad man from Merced, Elena Aguilio, Annie Beato, ikaw lang sapat na. Flores Sabido, Alfonso Basa, Clarita Basilia Adan. Blessed birthday. Bumabati sa kalooban. The third Sikugo Grata of Can-avid. Happy, happy birthday! Happy, happy birthday to you. Uy, Kuya Eddie Tabinas of Campisao, happy birthday! God bless! May kapal. Siyempre pa, ha ngatanan dida nga medyo nakakabati, bisan dida hit iyo anyaw la nga nagba-birthday kaya na, malipayon nga kaadlawan, ha, tikang ha break time. Sana'y maligaya ka sa araw na ito. Bueno, asya adto, ha, an aton birthday greetings para han pagbubukas han aton break time. Okay, ngadto na kita, no, han aton prayer yana nga halag. O Amay nga Dios, nagpapasalamat kami sa hini nga usa pa ka pribilehiyo hin pagtawag, pagyukbo ha imo baraan nga trono, ha imo trono han kaluoy. Padayon kami nga nasarig, Amay nga Dios, han imo kaluoy, kaluoy la gihapon. Your tender mercies and loving kindness upon us, your people. Nangangaro kami han imo proteksyon, pagpanalipod ha ngatanan nga imo mga anak, kami, Ginoo, ngan an amon mga loved ones. Ngan amon padayon nga igin-aampo an imo gahom, an imo tambulig, pagtambal han amon didto mga kababayan ha Mindanao nga apektado han makusog nga linog. Unta, Ginoo, wara na hiton nga mga pagbarubay-og pa o mga aftershocks. Salamat han katagbawan han ngatanan nga ira mga panginginahanglan Bendisyoni ngan giyahi ngan protektari an mga responders, an mga awtoridad nga hin mga private persons, private individuals nga nagpapadangat hin tambulig ngadto han amon mga kababayan. Salamat han pagpamati, pagbaton han amon mga pag-ampo. Ngan ha amon personal, O Dios, nagpapasalamat kami nga ipinapaabat mo ha amon, ipinapakita mo nga namamati nga nagbabaton ka han amon mga pangamaya. Salamat, Ginoo, nga bisan ha mga pagduda, ha mga kabaraka, imo kami iniintindi ngan pinanmamatian. Padayon mo kami tutdoan nga magpadayon hini nga pag-ampo. Bisan kon diri kami nakita diretso han imo kabatonan han iba pa namon nga mga pangamaya. Kon kami nadi-discourage, parig-una it amon pagtuo. Ha mga binubutlaw paghinulat han baton han mga pag-ampo, parig-una da man it amon pagtuo, nga magin mapinasalamaton, malipayon kami, ha butnga hit paghulat kon ano man it imo kaburut-on, hibaro kami hin pagkarawat. Kon sugad hini nga sitwasyon, Ginoo, ipasantop ha amon nga di ka nagsasala, that your timing is perfect. Diri ka nauurhi. Lord, buligi kami nga diri kami mawaraan hin paglaom ha mga panahon nga magkuri. Help us to not lose hope in difficult seasons ha amon kinabuhi, kundi hibaro kami pagsarig nga nagtatrabaho ka, that your hand is working behind the scenes. Nga bisan kon di namon pa kinikita, nagbubuhat ka, Ginoo, para han ikauupay han imo mga anak. Sanglit tagi kami han grasya han pag-ilob, ngan grasya han wisdom nga maintindihan an imo mga pamaagi, ngan sumarig completely han imo mga pamaagi, nga mamayda kami kamurayaw ha hunahuna ngan kasingkasing. Para ini han amon mga personal, Ginoo, nga mga hingyap. Ngan padayon da man kami nga nag-aampo para han amon nasod Pilipinas, that your mighty hand, your power may prevail and intervene for the good of us Filipinos, Christians, believers of the living God. Thank you, Father. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray. Amen. Amen. Thank you, Lord. Ug an aton oras, 29 minutos na nakalabay han alas 3. Magbabalik kita pagkatapos hin pira nga pahinumdom. Maria Jose? Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Hindi ko na kaya. Konting tiis na lang, darling. Uwi din yung mga yan. Bukas, dito ulit tayo mag-aral, pre, ha? Ingat kayo. Ikaw na bata ka. Masyado kang pasikat, ha? Bakit naka-16 ang aircon? Eh, baka mainitan yung mga tropa ko na, eh. At ano ba yung mga kaklase mo, ha? Hotdog? Kailangan nasa freezer? Nanay naman, eh. 25 lang, sapat na. I-set ang aircon to 25 degrees para pagdating sa kuryente, bawas bill mo. Hindi ko na kaya. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ug nagpapasige kita ha aton Break Time Wednesday. Hi, Julius Erazo. Thank you han mga papuso. Hello, sabi ni, oh, hi Jerly, adi nga nasunod. Kasi ko Julius lagi. Jerly Ladiao Guerra. Hello, ate. Happy break time. I-greet ko la ak umangkon hin happy birthday. Haha. Okay, hin-o ini nga umangkon? Hi Luis Guerra. Hi, Luis. Happy birthday from your Tita Jerly. Siyempre naman, hi Baying Jennifer, nasiring, "Happy birthday, ate, pagbati kay mama. Happy birthday po, mama. Love you. Mwah." From Ernesto Palanya, shout out, idol, akon mga bugto dida ha Barangay Kilaw. Uy, Kilaw. Tolosa, Leyte. Wow! Happy break time ha iyo didton ha Tolosa. Tolosa, Leyte. Para kan Dalito, Efren, ngan Ligaya. From Ernesto Palanya, upay kulop ha iyo. Charmaine, didto ha Imus, Cavite. Happy break time ha iyo. Ngan belated happy birthday kan Bro Jimmy, Pastor Jimmy Caraga E. Rivera. Ernesto, nagbabalik, happy break time from UP Campus, QC. Uy, yada ka ngay-an, UP Campus. From Baying Jennifer, thank you, Te Ruth, han pagbati with picture pa talaga. Bilib na talaga ak kan, anay, Jennifer, maaram na mag-greet. Ginsubad niya anak niya kan. Ka-cute la ni Baying Jennifer. Thanks again, Ate Ruth. You're welcome. Asya pa. Number one listener ngan follower. Hi Baying Jennifer, of course. Ngan, Atod Mylene, didton ha HK, salamat han big amen. Sugad man kan Eva Godes Anyosa, salamat han amen. Kagawad Mirna Clarito Palines sa sulat, thank you, Lord. Amen. Ngan happy break time. Ate Ruth, tinapay la amon merienda, ngan kape, kadna, paki-greet na la kan nanay. Masaya hiya. Ngin imo hiya gin-greet. Talaga naman. Nanay Nene, happy break time. Dulhi na la kami dida han tinapay nga han kape. Panlaban hit paso, kape nga mapaso. So, ano naman an panlaban han kalisangan? Asya man ini an aton break time chika. Aba, nagbabalik hi Kuya Danilo Cunya. Salamat han amen ha, Kuya Danilo. Ngan happy birthday to may inaanak, siring ni Ninong Danilo Cunya, Melvi Encio Nebril. Melvi, inaanak Melvi Encio Nebril. Enjoy your special day and God bless you. Ha Baying. Aw, Baying ngay-an. Hi Baying Melvi nga inaanak tikang ni Ninong Danilo Cunya. Greetings from your Ninong Dan. Aber, an aton una nga pahalipay, kay lahos katunga na hit paypay, alas 3:34 na. Ipabati daw naton, Engineer RV, an nahisend ko dida nga kan Jadel or Jadel Lopez. Version or cover han Through It All. Through It All. An kuan ini, usa ini nga Prayer in a Song. Oo, nga an kahulogan, inuupdan kita han Ginoo ha ngatanan nga mga gin-aagian ta ha kinabuhi. So, through it all. Adi. You are forever in my life. You see me through the seasons. Cover me with your hand and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You'll never let me go. Through it all. You are forever in my life. You see me through the seasons. Cover me with your hand and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I'll sing to the Lord a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You'll never let me go. Through it all. Thank you, Jadel. Ngan, padayon kita han aton Break Time Wednesday. This time, may-ada ko igpapaangbit ha iyo nga impormasyon mahiunong han aton nasod, nasyon. An opisyal ini nga statement o pahayag han National Task Force for the West Philippine Sea. An petsa June 9. So, kakulop la ini nga statement. June 9, 2026. Iginsasabi dinhi nga an National Task Force for the West Philippine Sea, kon NTFWPS, in nagkukumpirmar han impormasyon nga iginpagawas ni AFP Chief of Staff General Romeo S. Brawner Jr., kakulop mahiunong han presensya hin floating structure didto ha Bajo de Masinloc. In pira nga mga aerial monitoring hin pira nga ahensya han gobyerno, Amo in nagkumpirmar han presensya hin 6 by 6 meter floating structure nga sugad-sugad daw hin may-ada antena. An pinakaurhi nga imagery nga nakuha han AFP in nagpapakita gihap hini nga presensya hin mga tawo o personahe ha bawbaw han nasabi nga estruktura. An pinakaurhi naman nga monitoring han Philippine Coast Guard in nagpapakita nga an plataporma o ini nga estruktura in currently located ha sakob han shoal ha Bajo de Masinloc nga aton pa, nga may-ada naobserbaran o nakit-an nga mga tawo. Sanglit an NTF or National Task Force for the West Philippine Sea in mahugot nga nagkikipagkoordinar ha mga importante nga government agencies para i-monitor o tutukan an mga nanhihitabo or developments didto hini nga dapit han kadagatan. Ngan dugang nga ig-assess an katuyoanan, kun ano ba, ano an katuyoanan hiton nga estruktura nga may mga tawo, an nature hini, kun ano nga klase, ngan an implikasyon han instalasyon ngan iba pa nga mga activities ha Bajo de Masinloc. May-ada na mga efforts han aton gobyerno, sinising interagency efforts in nagpapadayon pag-establisar hin kompleto ngan accurate picture han sitwasyon. An Department of Foreign Affairs, DFA, in nagdumara na hin kaangayan nga diplomatiko nga pitad ha gobyerno han People's Republic of China, kasumpay hin illegal presence hini nga floating structure. An proteksyon han soberanya han aton nasod Pilipinas, an aton mga sovereign rights, ngan han jurisdiction, amo in nagpapabilin nga nangingibabaw nga konsiderasyon. An gobyerno naton in magpapadayon hin paghimo hin kaangayan nga mga pitad nga nauyon hadton international law ngan ha pagdepensa han aton kaupayan o national interests. Kasumpay hini, an NTF-WPS in nagpapabilin nga marig-on ha pag-undong han rules-based international order o katuhayan hiton sitwasyon nga iginbabasar han mga balaod. Partikularmente an 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea, kon UNCLOS, ngan han 2016 Arbitral Award. Igin-uutro han NTF-WPS nga an Bajo de Masinloc in usa nga integral part han Pilipinas, ngan sakob iton han kanan nasod naton maritime zones as recognized under international law. Gin-aaghat iton publiko, kita an mga Pilipino, nga sumarig hiton mga official government sources para hin verified information, sugad na kunta hini nga aton binubuhat pag-disseminate han sugad hini ka importante nga impormasyon. Further updates will be provided kon magigin available na. So, asya ini an aton importante nga kasayuran tikang ha NTF West Philippine Sea. Bueno, 15 minutos na la an nahibibilin ha aton pagkaharampang ha programa, Break Time. Aadi pa naton usa nga pahalipay. The May bukas pa sa iyong buhay. Sisikat din ang iyong araw. Ang landas mo ay mag-iilaw. Sa daigdig, ang buhay ay ganyan. Mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa Maykapal. Nasa puso mo ay mawala ng lubusan. Sa daigdig, ang buhay ay ganyan. Mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa Maykapal. Nasa puso mo ay mawala ng lubusan. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa Maykapal. Nasa puso mo ay mawala ng lubusan. Mawala ng lubusan. Thank you, Kyle Balili. Ay, salamat, hin-agian ko gihap ikaw. May Bukas Pa by Kyle Balili. Uy, para han nangungumusta kun ano na an, may unong ba kan Rene Clert Baterbonia, an basketball player nga batan-on, 19-year-old baller player nga taga Surigao del Sur ba adto. Pero apin na hiya dida han palaro ha ilarom han kanan Davao City nga delegation. Nagin star hiya han palaro, dara han iya kamaupay umuyas han basketball, MVP pa hiya, ano, most valuable player. Nga nadimalas, namatay didto, sinising nga drowning death didto ha Baler, Quezon. Dida hin sinising nira nga team building event. Maaram kamo, kadamo ngay-an nira nga magburugto. Nga asya ngay-an nga pursigido hiya hin pag-grab, ha, pahimulos han talagsaon la nga oportunidad nga makaeskwela ha Ateneo as a varsitarian. Asya may tatawag, ano, hiton nga mga student athletes nga ini-import tikang ha probinsya ngadto hit mga gigsisikati nga eskwelahan ha Manila, di ba? Nasiring hiya kan iya nanay nga, "Di ak mauli hin 5 years, nanay, pag-antos la anay kamo dida hit mingaw kay magpapariko ak didi nga side. Kay bubuligan ko kamo maihaon tikang hit kapobrehan." Yun na, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ambot kon hiya tatay it yadto nga bangin hiya tatay. So, 1, 2, 3, 4, 5. Five siblings. Five or six hira nga tanan. Six siblings hira. Udo, ano. Maaram kamo it recent info yana, nagbuburublig in mga abogado ha Davao City. Ngan ha iba pa nga dapit didto ha ira dapit nga Central Visayas ba iton, ngan ha Mindanao. Nagbuburublig mga dekalibre nga mga abogado para buligan hi iya nanay. Ngan hi iya nanay nahingadto na ha Manila pag-asikaso han, maaram naman kita, ano, han iya remains. Tungod han bulig han ira gobernador. Salamat sa Diyos, ano, nga may-ada gihap nanmumulig hit iya binayaan nga pamilya, udog pastilan. Maaram kam, in nga diri makabuburong, ano, ka-break time nga naaano kita hini, nahihikap, nahuhuken kita. Hini nga nahinabo kan Rene Clert Baterbonia kay sugay hin nasimbolo hit bisan hin-o nga anak nga may-ada pangarap nga makabulig hit iya pamilya nga mahaon tikang hit kapobrehan. Ngan makaka-relate it bisan da man hin-o nga kag-anak nga sugad ha aton, ano, nga ura-ura it aton hul-os nga suportar hit aton anak. Nag-iilob kita hit kamingawan, hit hidlaw. Pagsuportar hit ira mga pangarap, kay kinikita man in potensyal, di ba? Tara, ano, makahuhuken ka kay, siyempre, bright future na kunta. Masuna na nga kabubuwason an gintatan-aw han bata ngan han mga kag-anak, ngan han iya mga friends. Tapos sugad la an nahinabo. Sanglit, ipinangangadi ta it hustisya. Haros ngatanan nga mga taga-probinsya nga pamilya, mapaid hini. Nga nanmamanila o napahirayo it aton mga anak, tinutugotan ta hira, iniilob it ngatanan, magsasakripisyo para la hit katumanan hit mga pangarap. So, ig-ampo ta, ano, nga siyempre, an iya kalag, mag-rest in eternal peace, ngan it iya pamilya ma-comfort hit gugma hit Ginoo, ngan matagan hiya hin hustisya, di ba? Bueno, pinaagi hini, dinhi kita. Ay, anay, aadi ngay-an hin istorya ni Atod Maylin, hi unong han aton kalisangan nga break time chika. Ano it huwas hit kalisangan? Nasiring hi Atod Maylin ha HK, "Happy break time, everyone." Mwah! Kalisangan, nahinumdom la ak tak bayaw, ate, kakulop. Ura-ura an kalisangan kay pagkadto ha school, ha elementary, ha Dolores, wara na didto ta iya anak. Kay ano, nga iya sinusundo o iya susundoon. Nagdarudalagan ba kuno hiya han kalisangan pagpinanuroy, pati an mga igkasi kag-anak nakibulig na daman pagturoy. Ngay-an pala, inuli mag-isa ngadto kan nanay. Nga bata ba? Kinadto ngay-an han lola. Baa, kalas kuno nira nanay, ta pagdatong nahangos. Siring kuno nira nanay, "Hin-o it im upod?" Sagot kuno tak umangkon, kay medyo Tagalog pa man ini hiya. "Ako lang mag-isa, ako lang po mag-isa, wala dun si Papa." Kaya inuli na la kuno ak mag-isa. Baa, baa, alam ko naman umuwi. Baa, grade 1 pala ini nga ak umangkon te, anak ini ni bunso. Maupay na la kuno, may nakasumat tak bayaw, bayaw or hipag, ano? Nga aadto ta im bata, inuli na kanda im nanay. Asya na kuno kawara han iya kalisangan, tas wara pa dadatong hiya tak bayaw ha balay, nataon tinawag hi bunso. Tas nagsumat hi nanay nga ta im bata inuli mag-isa. Maaram hiya nga pag-iisgan hiya ta iya iroy. Inagaw an sipi, tas sumiring, "Mama, diri, diri ito tuo." Mabaw an istorya. Harayo baw nga ginlaktan tikang han main gate ha elementary, nga yadto man tampayag ha Barangay 14. Lampas hit DNHS, tipa bineg nga kalsada. Ba, thank you, thank you, ni istorya. Kag Mylene. Udog, ano kay grade 1 pala ngay-an. Wara pa kahulat. Mga 1 minute la. Wara pa man kuno ni Papa mauli kat kanda Lola. Kalisangan an kag-anak. Okay, dinhi kita natiklop na han aton break time table. An ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Robin, ngan Engineer RV de Dios, ya kan iyo ka break time ha kahanginan, Ate Ruth, nagpapasalamat. Hasta la vista. God bless. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal, wanted person ha Giporlos nga naatubang hin kaso nga abuso sexual hin bata, arestado. Dakop han mga awtoridad an usa nga wanted person nga may inaatubang nga kaso nga abuso sexual hin bata o statutory acts of lasciviousness dida han Hunyo 8 hini nga tuig ha Barangay 7, Poblacion, Giporlos. An suspect in ginkilala han kapulisan ha alias nga Dado, residente han nasabi nga lugar. Iginkasaad operasyon han mga personahe han Giporlos Municipal Police Station ha sirong han liderato ni Police Lieutenant Macolin Gadores, kaupod an Intelligence Unit han Eastern Samar Provincial Police Office. Gindakop hi Dado pinaagi han warrant of arrest nga igin-issue han Regional Trial Court Branch 42 ha Balangiga, Eastern Samar. May kalabutan ini han pagtalapas ha Article 336 han Revised Penal Code, kasumpay han Section 5 han Republic Act Number 7610, Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act, nga gin-amyendaran han Republic Act Number 11648, sakop han Criminal Case Number 0936. Nagrekomendar an korte hin piyansa nga balor 60,000 de pesos para han temporaryo nga kagawasan han akusado. Sumala kan Police Lieutenant Gadores, an malangpuson nga pag-arestar in kabahin han lokal nga kampanya nga Kaugop o Kriminalidad Atuhan ngan Utdon, Gobyerno Ugupan para ha Kamurayawan ngan Kauswagan, nga nahisumpay gihap ha mga panuyo han PNP Patrol Plan 2030, partikular na ha pagpapakusog han community partnership ngan operational efficiency han pulisya. An suspect in gin-impormaran han iya mga katungod subay han balaod antes ini dad-on ha Giporlos MPS para han booking procedures ngan documentation. Pagkatapos, ipipresentar ini ha korte nga nagpalusad han warrant para atubangon an kaso nga iginsalawad kontra ha iya. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Eastern Samar PDRRMC nag-aprobar hin resolusyon para ha pagporma hin El Niño Preparedness Task Force. Gin-aprobaran han Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Han Eastern Samar an usa nga resolusyon para ha pagporma han El Niño Preparedness Task Force durante han ira second quarter meeting han Hunyo 9. Komo pangandaman ha posible nga makusog tubtob ha sobra nga makusog nga El Niño phenomenon nga mahimo umabot ha masunod nga mga bulan. Sumala han PAGASA, nagtitikadako an posibilidad han pag-uswag han El Niño nga mahimo magresulta hin mas mapaso nga panahon, gutiay nga uran, ngan mamara nga kondisyon nga makakaapektar han supply han tubig, agrikultura, ngan enerhiya. Sumala kan PAGASA Borongan Chief Ricardo Galupe, hinay-hinay nga mapoporma an nasabi nga weather phenomenon ha masunod nga mga bulan ngan posible nga magtikaura-ura ngadto ha katapusan nga bahin han tuig 2026. Dugang pa ni Galupe, posible na nga abaton an epekto han mamara nga panahon tikang ha Nobyembre ngan posible ini magpadayon ngada ha syahan nga katunga han tuig sunod nga tuig, depende han kakusog han El Niño. Sugad nga baton ha forecast, iginlatag han mga ahensya nga miyembro han PDRRMC an ira mga preparedness ngan mitigation measures para mapanalipdan an mga importante nga sektor, sugad han agrikultura, rekurso ha kadagatan, tubig ngan supply han kuryente. Ha ilarom han gin-aprubaran nga resolusyon, pormal nga tutukuron an El Niño Preparedness Task Force nga kinukomponer han amo gihap nga mga miyembros han konseho agod maparig-on an koordinasyon, pagdesisyon ngan pagpatuman han mga kinahanglan nga aksyon kon magtikaraot an epekto han klima. An report igin-file ni Kasugbong Penelope Pomida. Samtang Project Split, Project Split, mas ginpahugot ha Eastern Samar, katunaan ha Cantubi, Balangkayan, iginpailarom ha komprehensibo nga field inspection. Pinaspasan pa han Department of Agrarian Reform, Eastern Samar, an pitad agod hingpit nga makaptan han mga lokal nga parag-uma an kalugaringon nga tuna. Ini in katapos ipailarom han Regional ngan Provincial Project Management Offices ha usa nga haluag ngan komprehensibo nga field inspection didto ha Barangay Cantubi, Balangkayan. Tuyo han inspection nga repasuhon ngan i-validate an survey outputs han duha nga katunaan nga may kabug-osan kahiluagon nga 5.79 ektaryas. An nasabi nga importante nga aktibidad in gindumara han mga eksperto tikang ha RPMO nga hira Engineer Shen Claire Galanza, Engineer Ahmed Adona, kaupod an mga representante han PPMO nga hira Engineer John Michael Rosales ngan Engineer Lito J. Candido. Pinaagi hini mas pinarig-on nga field validation, ginlalaoman nga mas magigin madagmit pa an pag-ursa han Project Split ha probinsya, nga magdadara hin mas marig-on nga pakabuhi ngan tinuod nga kauswagan para han mga parauma ha Eastern Samar. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Samtang ha kaulohan nga balita, nagbayanihan an mga opisyales ngan empleyado san Land Transportation Office, LTO, para magdul-ong hin ayuda ha mga komunidad nga apektado han makusog nga linog didto ha Mindanao. Inabot na ha 45 an ihap han mga naha-report nga namatay katapos han magnitude 7.8 nga linog ha Sarangani. Basar han pinakaurhi nga report han NDRRMC, 33 sa mga naha-report nga namatay in tikang ha Region 12 o Soccsksargen, samtang 12 naman tikang ha Region 11 o Davao Region. Samtang nag-deploy na an mga tawhan han Naval Forces Eastern Mindanao, NFEM, ha Balut Island nga sakop han bungto han Sarangani ha Davao Occidental, nga grabe daman nga naapektaran han 7.8 magnitude nga linog nga nakasentro ha Maasim, Sarangani Province, Lunes han aga. House Speaker Dy makadto gihapon personal ha Mindanao. Segun kan Representative Ferdinand Hernandez, padayon nga minomonitor ni House Speaker Bojie Dy an sitwasyon ha Region 12 nga usa han mga sentro han danyos. Siring niya, ginpiho ni Speaker Dy nga may nakaalokar nga pondo an Kamara agud ayudahan an mga distrito nga grabe nga apektado han linog. Samtang isinusulong han House leaders an in-usa nga independent investigation o kadagmitan nga pagdumara hin halarom ngan independyente nga imbestigasyon ha pagkamatay han Ateneo student athletes nga hira Divine Adili ngan Rene Clert Baterbonia, katapos daw malumos ha usa nga team building activity ha Aurora. Ini in diri la para i-establisar an kamatuoran ha nahitabo nga trahedya, lugod magin giya ha mga magbabalaod ha paghimo hin balaod o amyendaran an balaod para ha mas talwas nga mga eskwelahan, sports ngan team building activities. Ha pagsiling naman han mga panhitabo ha langyaw, an International Criminal Court, ICC, Chief Prosecutor amo in suspendido pending hin desisyon hin oversight body mahiunong hin sexual misconduct allegations. US military naglansar hin pag-atake kontra han Iran komo responde han pagpataktak o iton ngani nga gin-down, inatake ngan pinabagsak an helicopter han Amerika. Nagsiring naman hi US President Trump nga mabulos hira. Samtang didto ha Japan, in usa nga syudad ha Japan amo in nagpasara hin haros 200 nga mga eskwelahan. Ini in katapos hin sightings o paghikit-i hin naglalalakat nga mga oso o bear nga delikado daw bangin mangatake hiton mga tawo o mga estudyante. Ug katapusan nga balita, usa nga video amo in nagte-trending yana. Ano ini? Inin didto hin usa nga park ha China, kun diin nagkakaada hin pasalida an mga robots. May-ada usa an system, may-ada usa nga humanoid robot o robot nga pareho ba hit tawo. Napasikad kunta hiya. Nagpapasalida hiya hin, nagdedemonstrar hiya hin martial arts. Karo-karate hiya, sikad-sikad. Inay, kay nasikaran an tiyan hin usa nga bata nga magkarulaw han ira pasalida aton. An resulta, dinakop an robot. Balitaw, iginpasara adto nga pasalida, ngan maupay na la nag-report an kag-anak nga wara gad man kuno kahibang an ira anak. Kinalasan la o hinlantian. Amo ito, kabarangay, an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update.